Salam. Oras mari hita sudi. Huria nahinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Gutlas ni roha dosa luhut halak Kristen sadarion. Makalason pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus tuban wagijang. Hananaik ni Tuhan Yesus patuguho pakirimota tu Kristus. Pabuadak portibion ujung ni perjalanan yaka na porsea di ibana. Alai surgo hasonanganido. Alani i takasdo hati dakonota. Sama kondisi leleng-leleng na. Hananai ni Tuhan Yesus pahotor rohata doi asa toktong margugu di bagasa pakrimon. Pabuaso ditadiko Yesus akar wasna. Mangadopi hamaolon lumobi ma pandemi COVID-10 sion. Alani di bagasan uduk doh serek ni roha. Tapahibul marohata marparsaora tutuhata Yesus ulu balang nagugui. Marede mahita sia buku ede nomor sia pulusia ayat sada doho tolu. Oh
marhite-hite goar ni de bata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonod do didok Tuhani, bahenok kudo sugut namonangi, rap dohot au hudul di habang saki, songon au namonangi jala hudul rap dohot damang di habang sanai haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargugu na suhatudusan, sai pargugui mahami makka porsiai, anakmu na sasadai, si panguluhami, nama naik tu surgo, asa huparrohahon hami, roha banua gijang, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma pati ni debata di pesta parningotan ari hananai ni Tuhan Yesus sadarion ima natar surat di Rom 12 ayat 10 sada. Unang na sumurut ringgas ni rohamuna partodi na girgirma hamu uluy hamuma Tuhani atong rak mangilugugu mahita sia tuhata lau mangulahon pati nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu pati mi. Amen. Tatopo tima dosata tuadupan ni debata
martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung na pungudo hami di jolom martangiak tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asin roham na godangido. Saya kasih rohami dasando bangsa nami sesama dosa nami salurna. Nunga manai ko tuban wagijang gabi raja diakka raja asa tuho pamusatan ni pakilimon nami alai sipata do tartait roha nami mabahin akka na di portibion gabi pamusatan ni pakilimon nami dak setia hami tuho disudetiki dohot namasa. Saya sungguli maroha nami, asa muga roha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu kasesani dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Unang ho mabiar. Ay audo siluluhon ho. Nunga pola hujo guarmu. Au napuna ho. Hasangapon mali debata na digijang. Amen. Hatani debata turpuk di pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus sadarion ima natar surat di Efesus sada mamukamai sian ayat 15 satu ayat 20 tacahama marsikat sorin asa au pe dung hubegi nau porsea hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna di saluhut akana badia. Masadi au manduk meleati sial hamu marningot hamu di nama tangi yang namahu. Anggiat
dilehod de bata ni Tuhatta Yesus Kristus ama ni hasangaponi Tuhamu todi hapistaran dohot pangukapon na manadai bana. Dipatiur mamatani rohamuna asa dibutuhamu ruang ni arta sirimun sian perdoan nai ro disurung ni asangapon setianon di akan abadiai. Asa ditadahamu nang hagagu ni gogona nasumurungi natuhita akan aporsea siapa korhonna ni haguguonna na marmuliai. Haide Kristus ido diulahon di bata dinapinahel nai ibana sian namate jalan adalah hudul nai kusiamunna di bagasan banua gijani. Tugijang ni nasahara jaud dohot huaso nang haguguun dohot hamuliaun nak tugijang ni nasa goar na tarhatahon dada hola di hasianganon dohot do dinaro sugut. Salumur nona di patunduk tuturu ni patna jaladi babaktir do ibana na mangatasi sasude gabe ulu ni huriai. Ido pamatangna namanggohi ibana asa guhanna sasude di bagasan saluhuna. Ima sahakna martua doakan at mangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin. Oh
Tahatidak ko maha porse otai, songon na hinatidakon ni dong ata sa di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea, ide bata Jahoba, ido ama pargugu na suhatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ide bata Jahoba na sasadai, iman na tubuhan ni si Maria, naga-bega siat tondi parbadia, andorak sohabubuan, ido tuhata, natmaon na bernit, di pangumuman ni Slatus, na meretar pajal lo ibana di hau pinor silang, na tuat tubanoturu dung, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahun tu siamun debata Jahoba, amanai pargugu na suhatu dosa ni, di simai mana pai mamulak sugut tu tanah on, manghuni hanak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tahun di parbadia, jala adoksa da huria na badia, huria ta panalak Kristen akka na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu sugut daging hanak na mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amin. Dami di batana sumurung sian saluhut na roha, imana mga ramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Orasma hita saluk na kamanginang. Hatani di bata, turpuk jamita di mingguta sedarion. Pesta parningotan hananaik itu hatta Yesus Kristus, di mana tersurat di Lukas bidu 24 ayat 44 saat rodi ayat 57. Songonom maridok kata nadisi tadahaman non marsikat sorin. Jadi ninna ibana ma madok nasida, omma akahataku nahu hatahut tuhamu, ujurap do piau dohot hamu. Iko jupang do saluhutna natar surat taringot wau di patit misi Musa, yaka panurirangi nang di buku pasalmen. Dungilin nama madok nasida, songonido tarsuratian, manaun na porsuk Kristusi jala hehe sian namate diari patuluhon. Hamudo maka tidak kocak, jadi ditogi holibana manasida ruar tukan Betania. Tungi di pahirbang matanganna mamasu-masu nasida.
dungi di sobana sidama ibana jala mulak tu huta Jerusalem marlas miroha situtu. Ido sahatna amna kadongan na hinahorongan ni Tuhata Yesus Kristus marningok mahita muse tutu yari sadarion sada ari na balga natino Tuhan ni huriata mamukasian partikian na parjului naganuk tao tapis tahon marpungu hita marlas diroha madok mulyati tu di bata hima hana naik ni Tuhata Yesus Kristus tu banua gicam mulak Tuhata Yesus tu banua gicam manarikon portibion himadukon 40 hari hehe bana sian namate asa di nama naik Tuhata Yesus tu banua gicam tu namar lapatan mei pabua nunga sikop bulauna di portibion. Yesus telah menyelesaikan pekerjaannya di tengah-tengah dunia ini. Jala dipatuduhon Tuhata Yesus do pangoluyonna adorang di portibion ibana sahatunang tenggan di paujung sude ulaon parsuruan ni debata ama marujung saluhutna ngasai ulaon ni Tuhata Yesus di portibion jalanay kon mulak ibana tuinganan harajaun dohot hasangapon nai. Alataboto do tutu jala tahapor siai do haradang di portibion. Inganan ni Tuhata Yesus. Kita jolma do namian itonga-tonga ni portibion. Lain go Tuhata Yesus di banua gicang di sido ingananna imana takwari natadok surgo hasonangani. Jala dinamulak Tuhata Yesus tu banua gijak tu tulas ido dalanna. Laho paradehon inghanan tu ganup na porsia parade Tuhata Yesus inganat wakana porsia tu ibana ima surgo hasonangan inganan hasangapon dohot harajaunna idoa salos tadok pabua akana porsia di Tuhatai tidok ma surgoi sabulot tadoi Patu si doram holo didok hado lapatan ni sabulota. Tutu lapatan na adong pakirimon. Adong pengharapan. Ada hasrat keinginan. Papua inganata buksal pungoluta sian portibion. Sabulutai ima surgo hasonangani. Sido haguguk laho patubuhon Papua na porsia hita anggo ujung ne saluhutna ngulunyak kana porsia mian dinganan hasunangan dot hanguluan nasa liling ni lelengna. Imanang pinaradi imanang dipersiapkan Tuhata Yesus dinamanai kibana tu banua gicang na tapes tahun sadarion.
asa di barita hana naik ni tu hatta Jesus tu Banua Gijang, cara na pinabuan ni turpuk tahun, saat-saat terakhir adorang so manaik, adorak so ditadikon akasisianna, adorak so ditadikon portibion, ima parjupangan na parpuni dot akasisianna, obartu na binari tahun ni turpuk tahun. Dari perjupangan na parpudi pertemuan saat-saat terakhir na sopola takas di boto akasisian nai. Mereka tidak tahu apa yang akan terjadi ketika mereka berbicara, bertemu dengan Yesus Kristus. Pabua ido partikian na parpudi. Narap na sida tohot wata Jesus na boy lupe makatay na boy lupe masipay da bohi caradang harok pikiran niya kasisiani nekon borhatibana manaik tu Banua Gijang ra muluhita samahita do akadungata natatadda jalana hita rap makatahatai. Apesian na sotaboto. Gabima perjupangan na parpudi. Lima saat-saat na terakhir makatai hita do rungat taladang taboto. Di pudi ni na makatai. Jalaboy ma gabi sada kenangan. Sada kenangan meta dihita tutu. Ang natado kenangan manis atau kenangan pahit. Alay na pasti perjupangan terakhir. Bulu gabi tabaritahon songon sada kenangan di tonga-tonga ni mulutta. Kitiki makatai rapdo dungat HP ima pertemuan na terakhir. Semanima pakilaran nyaka sisiani. Alasian naso pamotuan nasida dari yang mereka tidak tahu. Papua narap nasida dohot tuhata Yesus. Ima perjupangan manang pertemuan na terakhir. Jala tuhata Yesus pe. Nang di Papua naleng borhatibana tu Banua Gijang. Menarik kona kasisianna di Portibion. Baik kon marsirang ma sisiani dohot wata Yesus salering lelengna. Lemoro didok marsirang salering lelengna. Tutu pangatusionna. Tadasongon natatu si rupani. Alarong parjolo borhat maralikon hita di Portibion. Toto ikonima marsirang salering dilelengna. Alarang bobe makatay. Tang bobe masipaidan. Dohot dungatan at haholongi. Sadok mga putus hubungan baik badani maupun jasmani. Alani parsirangan na saliling liling nai. Ala memang mulun nga marsirak kita do akadongata mobi nga manarikon hita parang arong be hubungata do akadongata manang na atawolongi mulu parjolo borhat mulu parjolo mati. Tidak ada hubungan lagi, putus. Apalagi mulu makatay do akanong mateipi. Idang arong lapatan na mulo makatay do akanong mati. Ang arong hadungan na tunguluta.
Yado binereng songoli namasa saya makatai saya dipakulingi akan namate. Dalam mulut hiata ida dipakulingi namate ama harus dinamate. Tangadong. Dalam memang adong mahiasa ada ama namoding. Jadi rodo akabirena melayat tulang naun. Tulang nanang moding. Ala ditiki uju di nguluna diingot do nama ceburju tulang naut duduk. Jala na adong kenangan yang sangat indah antara tulang dan beri. Imana ningot niya kabere naun. Jadi uju madok kata nasida dilok sahalak bere nauma oras matulang inna. Rodo hami mamereko di parmoding mon. Unget hami do ho tulang alani haburju mi. Nasa diliakodo hepengu tuak kabere mon merupa Jepang hita inna mse. Jadi hatana parpudi dilok tutulangna nang modingi. Songolima hatanami ate tulang sianak kabiren. Saya horas-horas maho tela di bagasan hahi pason hina. Madapot tutuhatai. Nadi bereng nong mate tulangna. Idok dope saya hipasi-pasi na po. Ilang marlapatan. Alai alani hasomalam may. Alani hasomalan ima namasa ngolo say makatai. Tuak ka ng mate. Kapedang marlapatan. Amna kadongan parsirangan ni Tuhatta Yesus dohot sisianna. Molo tadok parsirangan ala ditarikon Tuhatta Yesus nasida jaladang masih paberengan dang masih paidan do dang makatai. Tak parsirangan badai ora parsirangan badani dohot jasmani do. Alai anggo hubungan tetap do arong nakpe marsirang. Ima hubungan rohani. Hubungan rohani antara Tuhan Yesus kalaupun dia sudah meninggalkan dunia ini tidak akan putus kepada orang percaya. Nakpe bor hati bana kubanu akica. Jala ima nataida di bagasan parsirangan di Tuhatta Yesus doa kasisianna paturuhan orang parsirangan badani do jasmani. Alenggo hubungan rohani tetap selama kita manusia berada di tengah-tengah dunia ini, hubungan rohani kita tidak akan putus dengan Tuhan Allah. Talaido na pinatorang ni Tuhatta Yesus. Asatung takas dia tusia kasisian nai. Tunjolo di Papua Tuhan Yesus taringo tu hadirion na. Dot aka naniulahon na di Portibion. Songoni nang aka namasa na diadupan na pe uju di Portibion ibana. Imana pinatorang ni Tuhatta Yesus nunga sikop sudah baik dipaturuhon jala diulahon Tuhatta Yesus. Tidak lagi Yesus turun tangan aladang be di Portibion ibana. Imana pinabuana di turpuk taon. Alai ngaing lahu manguruti manang pabuahon, manang mamaritahon, aka pabahinan nili batamar ite, ulaw na pinatupan ni Tuhatta Yesusi. Dipasahat ma tuak kasisian nai. Dipasahat ma tuak ka na porsia tuibana. Alaidak pasobuon ni Tuhanina sida, lahu mangulakon, aha ulaun na pinasahat ni Tuhatta Yesus tuganup aka na porsiay.
Tuhan tidak akan membiarkan mereka. Arana parpudi sehari di dok Tuhan Yesus do tuaka sisian nai. Cara surok kuma songgop Tuhamu na pinar baga-baga ni damangi. Kimato di parbadia natinongos jalan nasi nuru ni debata laho matungani. Laho mangurupi saluhutna akasisian dohot aka na porsia na mangulahon lomo ni rohani debata. Na mangulahon parsuruon ni debata. Mangulahon tona pesan ni na pinasahat ni Tuhan Yesus. Mobi mamaritahon Kristus Yesus. Nama nobus jolma sia dosa dohot amatean. Nama buan mulu ni jolma tuhaduaun sahat tuna paradehon inganan hanguluan nasa lering di lering nai. Itu asa tadok anggo hubungan partodion, hubungan rohani. Ngulu niakka na porsia doa kasisian na parjoloi tidak akan pernah putus. Dang matsohot, dang maradi. Dan Tuhan mengatakan tidak akan membiarkan mereka hidup di tengah-tengah dunia ini. Hidu asa didok di bagasa turpuk tahun nakin. Tung de pasu-pasu Tuhan Yesus nasida dungi di sobak kasih sianima. Halai dang nagabe marsak gariada marlas niroha nasida. Mana tajaha di ayat 52. Dungi di sobak nasida maibana jalamulak tuhuta Jerusalem. Marlas ni roha si tutu hape ngamar sirang doh Tuhan Yesus. Taida mah meluhita. Lo marsirang do akadungata apalagi parsirangan nasa liling na. Hamana masa, hamana tarupi. Yang pasti setiap parsirangan ini mabuan pojok di roha, aima namasa. Jadi ang posisian na marsirang doh Tuhan Yesus na tapi nang liling na sida rap. Nah tapi setiap saat apalagi dukon hehe Tuhan Yesus harong rupe partikian 40 hari naik. Halai tangadong nama bahin guga rohaniaka sisiani. Hidup gabe marlas ni roha. Jadi di parsirangan ini na tubuh las ni roha do. Bahasa gabe adong las ni roha tubuh diakan na marsirang. Ala memang Tuhan Yesus hubungan nasida, hubungan partodion. Ada hubungan kerohanian. Songon nata paturuhon Pabuah adong do hubungan kerohanian, adong do hubungan partodiota do tuhatai nata porsiai. Teraima na sebuai malua. Sian ngulu nyaka na porsia di Tuhan Yesus. Itu napi na tuluhon ni sisian. Lau sidohang na naik si patuluhon nyaka na porsia untuk benar-benar menunjukkan bahwa saya masih tetap ada hubungan dengan Tuhan Yesus. Kalaupun Tuhan Yesus tidak pernah saya lihat. Tidak pernah berjumpa. Karena yang nakadongan marhite hana naik ni Tuhan Yesus. Tuban magijang natapestahon sadarion. Naung patuduhon sikop niya kaulaon na pinatupani Tuhan Yesus di Portibion marhite na manguloy parsuruon ni debatah ama. Jarane kon mula kibana Tuhan sangapon na. Arani lahu manguruti ulaon mamaritahon saluhut. Ahado na binahin ni Tuhan Yesus. Ahado na niulahon ni Tuhan Yesus.
Totu rekod boton yaka nasohiadu bege. Totu rekod asa akan nama begi porsia di Tuhan Yesus Kristus. Dan patubuhon alang-alang bapatanna sitong numanang nadaw. Alai dengan pasti setiap orang percaya yang sudah melihat bahkan yang sudah merasakan apa perbuatan Yesus di dalam kehidupannya. Hidup parsuruan itu hata mamaritahon Kristusi. Jala ima na pinasahat ni Tuhan Yesus tua kasisianna dinamanai kibana tua banua kicang. Jala dipasahat ma ulau ni nang tuhita akan aporsia. Totua sadohot mamaritahon. Ikut memberitakan bahwa Yesus Kristus berkuasa. Bui patupahon aka narikot di nguluni na porsiai. Jala nama korhon pasu-pasu di nguluni aka narari. Mangului dohot maka porsiai ibana. Ahamana naing si ulahonota. Marhite ulau na pinasahat ni Tuhata Yesus. Obartu topik ni mingguta sadarion dirok gabe sitidangi ni Kristus. Ima ulaun na pinasahat ni Tuhani tuhita pabua na adong hubungan manang na adong parsauran ro Tuhata Yesus nang miya ni bana di banua gijang parade inganan di ngulunya kana porsia jala na manglahon parsuron. Dada pola maul manglaho parsuron na pinasahat ni Tuhatay ihita tutu di ngulu sigano pari. Sadok dia ma na pinangido ni Tuhani dia manahobar tulomo ni rohani Tuhatay i sama ima sadadalan dihita pabua bunga taulahon parsuruan ni Kristus Tuhatay songon aka na porsia. Amin. Martangin kita. Mauliate do puji-pujian ma upasatami tuhuale Tuhan de batama nami. Dinabuhi kami marpungu di hari sadarion. Di bagasan las di roha rohotahi pasok kami roh tu bagas coromon. Memuji do pasangapo kuale Tuhan lumobi. Di parasauran nami do hoto ala huingot kami. Saluhut na aka pabahenamu di tonga-tonga ni portibion naung sikop di paujuko. Jala mulak tuinganan hasangapon dohot hara jaumi. Ido na huingot kami ale Tuhan pabua. Morope naikon borhat mian po dinganan hasanga po mi di barita hokoro ali Tuhan marhiti akasisiani pabua na khotdo adong parsauran marhiti panguluyon mangulakon parsuom ido hataridan ni aka na porsia ali Tuhan anggiat pui parsidohot paturuhon haradion na lahu mangulahon akau laun naung pinasahat mi. Ngalisungguli ho hami ali Tuhan saluhut na akan aporsiai asa patuhonon nami di ngulu siganu pari nadohot tami mamaritakon guarmu. Nadohot tami gabe sitindangi ni Kristus di tonga-tonga ni portibion. Mangladi dia pe hami mian maringanan. Naing boy hami sitindangi ni Kristus. Imamarhiti akau laun nami, laun na hobartulo meniroham, laun na ringgan, naso maralo tuaka na pinangilumia le Tuhan. Reido hataridan ni saduk ngulu nyaka na porsia, patuluson nasa na hobartulo meniroham.
Alani pargogoi mahami re Tuhan. Jala toktong ma dongani hami. Anggiat di dalan nami siganupari. Dari dama nagari sitindangi ini kolo hami di ngulu nami di Portibion. Mulyate mari Tuhan dinaung sinunggulamu hami di hari sadarion. Dinamarpungu hami marningot habal gaun pohot puasomi. Morope naung miyako di harajaumu dohot di hasanga pomu. Maletok tongdo di patuluoko holong ni roham tuganup hami akan aporsia. Lau mangaramoti hami, madongani hami, mangurupi hami. Lumobi napadohon hami sianak kaparsahito. Jalapos dorohanami ele Tuhan, pabua nahodo madongani hami saluhutna. Mulyate mari Tuhan nang di hari sadarion di namarpumu hami. Las sebuah kami mananga kadungan nami. Luas mihuriam akan aporsia tuho. Anggiat boy nasida margogo marahai pason. Mobi marlas miroha di hari sadarion. Pabuan atau tongdo di patulo ko akan adinggan. Mabahelas miroha di ngulu nasida. Urupi pargogoi jala pamalum akan amar sahid. Asa parsirohot nasida makilala didenggan di basam. Doa kapabahinamu ade Tuhan. Jala boi marbarita nasida di akan naung pinatupami di ngurunga. Persorohanami ade Tuhan nahot tong patubuhon. Saluhut akan nahuhiri pami. Nahu pangindo hami piali Tuhan ang giat boy tulus. Mana mabahin nas miroha dot hasonangan di bagasan ngurungan. Hasi maroham ale Tuhan. Mauliate mahu pasatami tuho di bagasan luarnya anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sia buku ede nomor 670 ayat sada do namangihut uhut tapapunguma peliata sada a dohot sada b dohot tu pengmas hakabibe.
nga manaik Yesus Kristus tu habang sana di surgo. Habang sana natumibo siya nakasurusuruan. Alani tu ibana mapakirimota, jala porsia mahita tu ibana di sude tikki dohot namasa. Ayang pengulur di tanah ondo kita makirim di Kristusi, iti madol managana. Taulahom ma parsuruan ni Tuhan Yesus. Markurasa marohata mamaritahon barita nauli tu portibion marhite gulmit ningoluta. Etaboto do urupan ni todi perbadia do hita patuluson lomani rohani tuhata. Manami na di Banua Kicang, odo haroran ni saluhut si leho-leho na ringgan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat hami masian na nilehom mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asaho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw muli toma-toma ni Kuriam, dohot di Portibion. Buhay ma rohanami, marhiti-hiti tordim. Asalam mutadahami kudang ni sileho-leho mito hami. Asalam girgir hami madok mulyati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nang manaik tu Banua Kicang. Jalan hudul di siamun ni debata. Asangapon doot hamuliaw marikoro di saliling ni delengna. Namarlas ni rohado hami marpungun waing ala naungunang ko. Jala dipabakit debata ho gabi raja di atas ni saluhut. Halungangat dus di dalammu. Ay di patutoru hodo dirim tutoro ni saluhut alai gabe tumibo ho sian sasudi jala maruli goar asaropit saluhut ulu ni tot laho marsobat ho jala ganup pamangan mar hatopoton hodo Tuhan moliate marhanami tuho ala naung diukapoda la tu Banua Kicang. Gabi situan ni malip ho na mangodiho kami tu debata. Say pasu-pasu mahuriam. Na maringana dope di hasianganon. Pai mamarpung hami tu labung naung pinarademi di hami. Say pasaut ma bagabagam tu akasuruamu. Leo tu nasida sahara doot hagugon siya Banua Kicang. Asamar mulia toktong kuaramu di Portibion. Saya jari masa luhut aka namang lakon lomo ni roham. Asa hobar tu lomo ni roham sa luhut na
na ni ulahon nay. Sa gunggomi jala paretai makuriam di tanoon. Asalam rarat jala munang kuriami. Lehon hapistaran siya Banua Gijang tuakai duk nami. Tusudea ka ruas ni huriam. Tuaka padita guru do tuaka situa. Asa boy lam tinggan jala lam rarat barita ni harajaumi. Sepajong jokara jaumu di bagasa rohanami. Asa marhiras ni rohahami manguroi dohok mangihut toko. Pahok marohanami tuhoasa huati dako kami. Mangulu manang mati pihami hodo Tuhan nami. Saipaiya mahatam dohot dame di kuriam. Asa huinot kami dada asianganon inganan nami alai. Di Banua Gijang di nganan naung pinarademido. Saya ramoti mana manggongko pami dohot sudia karaja nak suru-suruan na pinabakit na. Leo tu nasida gogo hapistaran nasian Banua Gijang. Dohot uduk hak niroha. Dohot haserepon niroha. Asadot nasida mangului paretami. Pasu-pasu masaluhut parpunguan ni akan aporsia. Say homa madongani. Jupa marpumu di gereja di parsikolan. Nakpe di ganup bagas nabi. Sailam lokangi ma siya kami dosa. Dot sudina pasurato kami di hasianganon. Asa toktong malunguk kami paimakon harorom. Mangalap kami tu labung ni amay. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbalia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomoniroham di Banua Tongaun, sangon na di Banua Gijang. Leho matuhami sa darion hanguluan siap hari. Sisa madosa nami sa ngopanisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midako. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor hon ma damena tu todi munabi. Amin. Selamat hari Hananak Madhita Saluk